Na tukwirana gwika ase ebunge ya Nyamira Mwancho Murigereri nigo omujumbe bwe bunge ya Magwagwa mo MC bwe ward ya Magwagwa Abel Mose nigo airusananirie korwa ase ekina kerikebekire bosio bwe bunge yo ya Nyamira gobwatikana amo nokurwanira gwekerogo kyo murai bwa bange ime ye bunge yo kolengana n'umusike Abel Mose nigagotamna ebunge ya Nyamira gose county ya Nyamira nigerene ko bonde bwensi na igo nerebuya ababwatani bonsi be county ya Nyamira kubeka chitobo cyaba nsemo na gusanga birengereryo ase okugendera we county eyo ya Nyamira Morigito Vatgad Gisemba nigatwalira lyo roboti rokobwatia Omo MCA oyo we wadi ya Magwagwa imeye bunge ya North Mugirango omoske Abel Mose oyo konya obwate ekina sekigambiro ekyo arekwamereria okurusikwa kwaye buna omurai bwa barabange ase bunge ya Nyamira nigo bono atebire airusananirie bene korwase ekina ekyo rero igase assembly yaito tarehe 14 rero assembly ya Nyamira twatakire nga tigo morembo uchi yenzo tange bina ile potine bono to tane bina skilo montaru si bina byayo igo rero iga na tebere na aseki skirki appeal. I'm not part to it. I've withdrawn my name from there na ndengo sabanga as the party yaito ya UPA to bwaterane amano mugavano ito naba skebose ya assembly tore tomorembe asomwa koyomonya kokwana korase amagacha manene ye bunge ya Nyamira nigo omo MCA oyo atebire umwaka oyo ebirogo tibikubakonya asokoreta amagenderero ase omunyamira korende ekibaganitie mbarabwo kubwatirana na gutwara omorembe eryo kubaikiraniria abanyamira amagenderero kisegi kire Nyamira kibakonya umunyamira ntwake irikura yo kurwanira nkisi egento kiroronga omorembe twasabire executive bono echakigo kolegasi na assembly enditosuke mutu intori banne gwetanya bananchi abatokora Nyamira nene kubwabel Nyamira nene kubwodewensi Nyamira nene kubwokero Nyamira nene kubwanyaribo nene kubaba MC Vons boigo batebire Nyamira nigo ibwate ebunge eyemo na tugusaba ngetekamo aba MCA bali bonsi bali suko into assembly Nyamira MCP report tuchakiga siamo tene tunyari gusuka onye kende kiroro tigato isaranse muri abantu bacyorire toro kyamusikanya sabantu sokora tunyari gukwanirana tunyari kuigwanana ede tunyari gusuka moto kurwase ensemo yaye omo MCA o township Duke Masira nigo amochire omugabana omoske Amos Nyaribo ase okogenderera wesoanani n'oburai bw'ebunge ya Nyamira eki bamuganirie yatanane na mangana ya assembly nanda sama skania lino honta gitikira umuntu oyo na intu ochorete n'abarai anjira nengekara abarai bagochorete bakugwatukire ancha nayorarau one karonkorana nande n'umuskeo His Excellency the Governor tagite gweso yo subo gambe gwitu gwi assembly ngangoro kero tayo nganto konyora morembe akarota ko butete Dr. Mbati asubwate chinguru kikatiba nobody asked you Mbati bono go gasereti mwana ndara asirire siko antu chikonya konyora bokumbu kumukika utayo kubori abane nyigwete ngo design bagasaine mini ngana no burayi bwa kwabero bokongu so naitira boto tagite kubori ngamuni assembly otato chorera bono mu speaker inkyo muske His Excellency tagite gwe chandera gweso yi asige ntuketa kubirongete hingo reporter ya Gatembe korwase county ya Nyamira Vatgad Gisemba.